Co to za życie bywa w młodości? Nie czujesz serca, wątroby, kości. Śpisz jak zabity, podbijasz gładko i nawet głowa boli cię rzadko. Dopiero człowieku twój wiek dojrzały odsłania życia urok wspaniały. Ty łyk powietrza z wysiłkiem łapiesz, rwie cię w kolanach, na schodach sapiesz. Serce jak głupie mocno ci bije, lecz w każdej chwili czujesz, że żyjesz. Więc nie narzekaj z byle powodu. Masz teraz wszystko, czego za młodu nie doświadczyłeś, ale dożyłeś. Więc chociaż czasem w krzyżu cię łupie, ciesz się dniem każdym. Miej wszystko. Boisz się lusterka, bo na ciebie z niego jakaś wiedźma zerka. Szula wymięta, włosy rozczochrane, oczy podkrążone, mocno niewyspane. Ranna toaleta, puder, tusz i szminka, no i zaraz z ciebie inna już dziewczynka. Jeszcze z głębi szafy zgrabna garsoneczka, teraz moja droga. Jesteś jak daneczka. Papierek na włosach, buty na obcasach. Wyszła z szarej myszki dama pierwsza klasa. Już się teraz lustra lalunia nie boi. Śmiało, z wielką dumą sobie przed nim stoi. Być kobietą w słusznym wieku. Po co mam być wiecznie młoda? W słusznym wieku być nareszcie, w tym szaleństwie jest metoda. Po co bać się każdej zmarszczki? Po co frustro patrzeć z rękiem? Po 70 przecież życie jest dopiero piękne. Dzieci dawno odchowane, egzaminy wszystkie zdane i nie muszę się już męczyć z tym nudziarzem i tyranem. Mogę nagle zmienić wszystko, życie zacząć od początku. Może znajdę jakąś miłość, gdzieś w krynicy, w lądku. Ekspansywną być kobietą, piąć się w górę, awansować. Może zacznę pisać powieść, grać na harfie lub malować. Tyle marzeń do spełnienia, tyle lądów do odkrycia. Niech mi tylko na to wszystko starczy życia. Już nie będę gonić w piętkę, prać, prasować, stać przy garach, wszystkich w koło obsługiwać, wciąż napinać się i starać. Kiedy robię bilans życia, to wychodzi straszne manko. Byłam żoną, matką Polką, teraz pora być kochanką. Być nareszcie w słusznym wieku to jest ulga i nagroda. Jeśli życia bywa piękna, chociaż lata trochę szkoda. Po 70 być kobietą niezależną, wolną, śmiałą, trzeba wreszcie się odważyć pójść na całość. W pewnym wieku być nareszcie, na to czekam, o tym marzę. Po 70 się rozkręcę i dopiero wam pokażę. Uff, jak gorąco, rany boskie, co to będzie, co to będzie? Cała jestem mokra. Oto jest dzień w lokomotywa. Ten trudny proces tak się odbywa. Najpierw powoli, jak gdyby niechcący, funduje kobietom wybuchy gorąca. Uf jak gorąca. Już ledwie żyje. Pot jej się leje z głowy na szyję. I poty te nocne podstępnie funduje. Płaczliwość, kłótliwość i rozpacz króluje. I usnąć nie możesz. Bezsenność.
nie możesz uwierzyć. Ta w lustrze to ty? To ty? Nie patrzeć na zmarszczki, odrosty i plamy. Już pieszczot nie chcemy, choć jeszcze kochamy. Uf, jak gorąco. Potem podstępnie, jak wąż z zaskoczenia, katuje nam ciało i wszystko się zmienia. I siku wciąż pędzisz i myślisz, że zdążysz, naturę zwyciężysz. Celuje, zadyszka, wszystko ci szkodzi, a ostrość widzenia i pamięć zawodzi. A ty jak na złość wciąż młoda się czujesz, pazury przyklejasz, felery tuszujesz. Uf, jak gorąco, buf, by fałdy zniknęły, potrzebny jest ruch. Piekło ćwiczenia, wymachy, raz, dwa, noga do góry, jak tylko się da. Walczysz z nadwagą, zmarszczki prostujesz, mięśnie cię bolą, odrosty farmujesz, odrosty, tak. I plamy na rękach usiane jak mak. Jak gorąco. A życie przyspiesza i gna coraz prędzej i trzeba w urodę pchać dużo pieniędzy. Botoks, kolagen, masaże, klap, nie możesz doliczyć się strat. W salonach piękności iluzje kupujesz, naciągasz, ujedrniasz, podnosisz, tuszujesz. Uf, jak gorąco. A po co? A na co cały ten kram? Co sprawia, że pędzę i lecę i gnam? I ciągniesz to życie jak lokomotywa, już myślisz, że koniec? A zmian wciąż przybywa. A dokąd tak gnam? Bo chcemy, musimy zatrzymać swój czas. A po co cały ten kram? Już alarm wciąż przybywa i trafia się szlak. Czy kiedyś myślałeś, że skończy się tak to? I jak to? Tak to. O, to tam. Witaj! Co za niespodzianka, z nieba nam spadasz! Bo wiesz, my z Madzią mamy tu beznadziejny dzień. Dopadła nas depreka. O, co takiego? Co to do nieba? Ja właśnie przyszłam po was, bo starszy w ten sanatorium, co tańczył tak lepiej jak maserak, zaprosił mnie na wieczorek do mesy. I wiecie co? Załatwił dla was dwóch fajnych kupli. Justyna i Stefana. O, a więc nie ma się co martwić. Wskakujcie w super kiecki i idziemy na miasto. Tak to. Ruszamy na miasto. Daje ukłon, znam przecież drania. Ten głos, ten uśmiech, ten błysk w oku, to miły facet, znam go od roku. Jakże u diabła on się nazywa? Dziura w pamięci, czasem tak bywa. Nagle myśl smutna w głowie się rodzi, nic nie poradzisz, starość nadchodzi. Z trzeciego piętra schodzę radośnie, bo w kalendarzu ma się tu wiośnie. No i spacerów na mnie potrzeba, zwłaszcza do słońca i błękit nieba. Gdy już po parku idę alei, nagle pod zimny koszulek kleję. Bowiem pytanie mi w głowie tkwi, czy aby kluczem zamknęłam drzwi? W spiesznym powrocie znów myślę razem. Nic nie poradzi. Siedzę i czytam. Nagle myśl żywa,
jakimś pragnieniem z fotela zrywa. Robię 3 kroki, staję przy szafie i jak to ciele na nią się gapię. Pojęcia nie mam, po co ja wstałam. Czego tak bardzo i nagle chciałam. Oj, coraz bardziej mi to już szkodzi, że ta nieszczęsna starość nadchodzi. Jadę na urlop, prasuję spodnie, żeby wśród ludzi wyglądać godnie. Biorę walizkę, pędzla na morze, zamiast śledzić dziewczyny chorze, zamiast podziwiać plażowe akty, czy wyłączyłem wtyczkę z kontaktu? Może taką stroną? Strach do mnie godzi. Tak to jest, kiedy starość nadchodzi. Żeby nie znaleźć się kiedyś w nędzy, zaoszczędziłam trochę pieniędzy. W dużej kopercie, zamkniętej klejem, dobrze ukryłam je przed złodziejem. A teraz, już od paru miesięcy, nie mogę znaleźć swoich tysięcy. Ech, nie pojmiecie tego, wy młodzi, jak miło żyć, gdy starość nadchodzi. Pomimo moich najszczerszych chęci, nie zawsze mogę ufać pamięci. Aby jej pomóc, a przez nią sobie, czasem na chustce węzę i robię. A potem jeden Bóg nie wiedzieć raczy, co który węzeł ma dla mnie. Choć mi się nawet nieźle powodzi, nic nie poradzisz. Starość nadchodzi. 2 razy dziennie, raz przy śniadaniu, a potem w obiad po drugim daniu biorę tabletki białe. 4 połówki i 4 całe. Często się pieklę, bo mnie aniołem, gdy w obiad, nie wiem, czy rano wziąłem. Ten gorycz klęski wątpliwie wiedza słodzi, że oto starość nadchodzi. Żuję kolację, w nim polędwica, me podniebienie smakiem zachwyca. Pogodnie dumam o tej starości, czy ona musi ciągle nas złościć? Przecież jest piękna, masz dużo czasu. Chcesz iść na wodę albo do lasu? To sobie idziesz, nikt ci nie broni. Wstawać też z łóżka, nikt cię nie goni, bowiem nie musisz wstawać do pracy, jak wszyscy twoi młodsi rodacy. Co prawda wigor zwolna przekwita, lecz po co wigor emerytom? Podwyżki pensji już nie wyprosisz. Należną garzę poczta przynosi. Spokojnie patrzysz, jak świat się zmienia, bo wiek ci daje mądrość spojrzenia. Więc wiwat starość, niechaj nam służy, nawet gdy trochę chwilami nuży. Bowiem, jak sądzę, w tym jest rzecz cała, żeby ta starość najdłużej trwała. Powiedz nie. Tak.
przyznaj się nareszcie. Do czego się przyznaję? Do tego, że się zmienił w stosunku do mnie. O czym ty mówisz? Na szczęście sam się przyznałeś. Tylko dlaczego? Powiedz, dlaczego jesteś inny niż dawniej? Przestań się mnie czepiać. Czego ty chcesz ode mnie? Nic nie chcę od ciebie. Chcę tylko, żebyś był taki jak dawniej. Ach, nie możesz być dla mnie taki jak dawniej? No dobrze. Tylko żeby później nie było to na mnie. Ty sam tego chciałeś. Czego chciałeś? Co ty wygadujesz? No sam powiedziałeś, że mnie już nie kochasz. Bardzo się cieszę, że sam zacząłeś tę rozmowę. Przynajmniej będę wiedziała. Już nie będę się łudzić, że kiedykolwiek będziesz znów taki jak dawniej. Słuchaj, gadasz takie głupstwa, że aż mnie trzęsie. Przestań wejdużyć, bo mnie szlachta. I daj mi w końcu przeczytać gazetę. A kochasz mnie jeszcze? Tak dawniej. Jesteś dla mnie znów taki jak dawniej. I przepraszam za wszystko, coś powiedział bez zastanowienia. Biedny, przykro ci, żeś doprowadził do tego, żebym pomyślała, że już nie jestem taki jak dawniej. No dobrze, już się nie gniewa. Co tak siedzisz? Proszę powiedzieć, nie potrafię. Na czym polegać ma małżeństwo? Jak wytłumaczyć mam to sobie? Ja już doprawdy nie wiem sam. Coś wspomnieć przy mnie o chorobie, a już na wieczór ja ją mam. Dostanie ktoś w Warszawie chrypki, to no, tu w dębnie, tak już trzęsie. Widocznie taki refleks szybki, w tym sensie. Ja już nie palę, już nie piję. Kobieta to mój ciężki wróg. I kąpię się w kaloszach stale, ale większe może wróg. Na każdą zważam już przestrogę. Nawet gdy tchu złapać nie mogę, to ja nie łapię, ani mi w głowie. Niech łapią ci, co mają zdrowie. Ja też oszczędzam się na każdym kroku. W pogonkach nie stoję. Wchodzę z boku. Alkohol też. Polak, abstynent. Bez względu na kontynent. Chyba, że rano w południe. I co? Kaskudnie. Tu raz świętuję, tam znowu raz. Orkiestra w piersiach gra mi drzaz. Nadto już który z rzędu rok, gdy portfel swój przeglądam w czule, czuję, że zepsuł mi się wzrok. Pieniędzy nie widzę. Iść do lekarza, pomysł mądry. Ale ja nie mam już ochoty. Popuka, powie hipochondry. A potem powie 200 zł. Jak to zatrafna, co to jody. Ale gdy idzie o kwotę. A ja poważnie na drugim świecie już jedną nogą byłem na polu. Tą lewą? Tak, wróciłem przecie. Ustrój nie dla mnie, same anioły. Nie, zaczęło się dosyć dziwać. Z początku noga zdrowa jak ryc. Sam czekam, kiedy się coś zacznie. Rok, drugi, a noga nic. Już diabli brali mnie powoli, już cierpliwości było brak. Co to za noga, co mnie boli? Chora czy ja? Aż raptem czuję, że gdy chodzę, to mnie coś kłuje w lewej nogi. Stanę, nie kłuje. Dziwny kłucie. A w sercu zaraz złe przeczucie. Wszedł bowiem pogrzeb jakiś, jedamy w czerni, więc ja go dam. Jak się nieboszczyk miał ze zdrowiem, że łucia miał. Ja mam, o tutaj w nodze, kiedy chodzę i opowiadam im, jaki nie boli. Nieboszczyk wprawdzie miał, nie w nodze, ale tuć
nie masz pieniędzy, nie masz domu, a cóż byś mógł zapisać komu? Chyba, że wszystkich swych lekarzy obdarzysz pewną cenną rzeczą. Oddasz im ich recepty w darze, a niech sami się leczą. A pewnie, miłej pani Aniś, to serce miałbym dać ochotę. Niech sprzeda je w jubilerskiej centrali, bo było prawie na dół. Niech żąda dużo, proszę ja ją. Niech wie, że ile dają. Nie umarłem jednak w terminie, bo potem przeszło mi. Dziwny przypadek w medycynie. Gwóźdź bo się Zruszony wołam przeto. Proszę! Sąsiad pożyczył mi kalosze. Trudno, poczekam odrobinę. Gazetę nóżki swe owinę. Najszybciej bowiem, jak to wiecie, stopa podnosi się w gazecie. Reżyser siedzi na widowni, proszę się pokazać.